ยินดีต้อนรับสู่โรงเรียนสอนทำอาหารค่ะโรงเรียนโรงเรียน it means school rong rian it means school a cooking school I am so excited to finally learn how to make authentic Thai food เบนทำไมต้องใส่หมวกเชฟด้วยคะ muak it means hat muak it means hat A professional chef always wears his hat. Nicha, you have to respect the kitchen. วันนี้เราจะทำแกงเขียวหวานค่ะ yaak rian it means I want to learn. yaak rian it means I want to learn. Green curry is my absolute favorite. I really want to learn how to make it from scratch. พี่แอนเป็นครูสอนทำอาหารของเราค่ะสวัสดีค่ะพร้อมเรียนไหมคะ พร้อม it means ready. prom it means ready. We are very ready. Teacher Anne, look at all these fresh ingredients on the table. เราต้องรู้จักสมุนไพรก่อนค่ะ สมุนไพร it means herbs. สมุนไพร it means herbs are the secret to Thai food, right? But I don't recognize half of these roots. เบนลองถามครูสิคะ นี่อะไร it means what is this? นี่อะไร it means what is this? That is a great survival phrase. Teacher Anne, what is this green stalk right here? อันนี้คือตะไคร้ค่ะลองดมดูสิคะ ตะไคร้ it means lemongrass. ตะไคร้ it means lemongrass. Wow, it smells so citrusy and fresh when you bend it. แล้วนี่ก็คือข่าค่ะ ข่า it means galangal. Ka. It means galangal. Looks exactly like ginger, but it feels completely hard as a rock. ใช่ค่ะข่าทำให้แกงหอมมาก หอมมาก It means smells very good. หอมมาก It means smells very good. It really does smell amazing when you slice it. What is the next one? อันนี้กระเทียมค่ะขาดไม่ได้เลย กระเทียม It means garlic. Gratium. It means garlic. Finally, an ingredient I completely understand and use every single day. เริ่มตำน้ำพริกแกงกันเถอะ ตำIt means pound. Tam. It means pound. Wow. Nicha, you are attacking that mortar and pestle. The whole table is shaking. พี่นิชาทำอาหารเก่งมากค่ะ เก่งมาก It means very good. เก่งมาก It means very good. I can see that. She looks like she is working out her office stress on those herbs. อย่าลืมใส่พริกด้วยนะคะ ใส่พริก It means put chili. ใส่พริก It means put chili. Wait, how many of those tiny green chilies is Nicha putting into her bowl? ใส่10 เม็ดค่ะแซ่บมาก Sip. It means 10. Sip. It means 10. Chilies? My mouth is burning just watching you do that. เบนชอบกินเผ็ดไหมคะ เผ็ด It means spicy. Pet. It means spicy. Normally I say yes out of pride,
But today I am choosing survival. How do I ask for no spice? บอกว่าไม่เผ็ดค่ะ ไม่เผ็ด ไม่เผ็ด It means not spicy. My pet. It means not spicy. Teacher Anne, please, for my green curry, not spicy. I want 0 chilies in my mortar. ไม่ใส่พริกไม่อร่อยนะ ไม่อร่อย It means not delicious. ไม่อร่อย It means not delicious. I completely disagree. Nicha, mild curry can still be highly flavorful. งั้นเผ็ดนิดหน่อยดีไหมคะ เผ็ดนิดหน่อย It means a little spicy. เผ็ดนิดหน่อย It means a little spicy. Okay? I will compromise. Just 1 single green chili, please. ได้ค่ะ เผ็ดนิดหน่อย ได้ It means can / okay. Die. It means can / okay. Thank you. Teacher Anne, you just saved my taste buds from total destruction. ตอนนี้ใส่ใบโหระพาค่ะ ใบโหระพา It means sweet basil. ใบโหระพา It means sweet basil. Thai sweet basil. We add it right at the end. It smells like black licorice and magic. แกงของฉันเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้ว It means finished. เสร็จแล้ว It means finished. Already? Your wok is bubbling, and it looks completely radioactive with all those chilies. ของเบนก็เสร็จแล้วลองชิมสิคะ Shim. It means taste. Chim. It means taste. Okay, here we go. My very first homemade, slightly spicy Thai green curry. รสชาติเป็นยังไงคะ รสชาติ It means taste. รสชาติ It means taste. Is unbelievable. I actually made this. It is perfectly balanced. อร่อยไหมคะ อร่อยมาก It means very delicious. อร่อยมาก It means very delicious. It is very delicious. I am officially a master chef. The hat was justified. แขกเผ็ดมาก เผ็ดมาก It means very spicy. Pet make. It means very spicy. Did you just choke on your own 10 chili curry, Nicha? แต่อร่อยค่ะ ฉันชอบ chop. It means like. Chop. It means like. You are crazy, but I respect your dedication to the heat. สนุกไหมคะเบน สนุกมาก It means very fun. สนุกมาก It means very fun. It was incredibly fun. And I finally know what goes into my favorite dish. คราวหน้ามาเรียนผัดไทยนะคะ ผัดไทย It means pad thai. It means pad thai. Next. Oh, I am absolutely coming back for that. อย่าลืมฝึกพูดนะคะ ฝึกพูด It means practice speaking. ฝึกพูด. It means practice speaking. I will practice speaking and cooking. Subscribe to Thai Talk for more delicious Thai phrases.